Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Комсомолец кинотеатр суыдзӕн Мариинаг театры ӕртыккаг филиал Цӕгат Ирыстоны. Ног егъау культурон объект араздзысты нӕ республикӕйы. Цӕуыл ма дзырдта Сергей Меняйло йӕ пресс-конференцийы информацион агентад ТАСС-ӕн. Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ фӕвӕййынц Цӕгат Ирыстоны. Бюллетентӕ байуӕрстой территориалон ӕвзарӕн къамистыл. Цавӕр фарстатӕм ма ркастысты хицауады аппаратон ӕмбырды? Абоны занятийы сывӕллӕттимӕ, чызджытимӕ хуыйӕм гоп. Гоп у ирон сылгоймагӕн йӕ дарӕсы вазыгджын хӕйттӕй иу. Хъӕдӕрмӕгимӕ куыст картинг IT-технологитӕм дыууын алыхуызон секцийӕ фылдӕр ис сывӕллӕтты рӕзты центры Беслӕны. Цавӕр хатдзӕгтӕ ис кӕнӕн ахуыргӕнӕндоны дыууӕ азы куыстӕн? Цӕгат Ирыстон нӕ бӕстӕйы ахсы фӕндзӕм бынат скъолатӕ бындуронӕй кӕм цалцӕг кӕнынц, уыцы регионты хсӕн. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн пресс-конференцийы рӕстӕг радзырдта Сергей Меняйло. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы аз фӕнд кӕнынц ноджы 62 скъоламӕ базилын. Стыр ӕргом здӕхт цӕуы материалон-техникон ифтонгад ӕмӕ кусджыты цӕттӕ кӕныны фарстатӕм дӕр. Ныхас ма цыд культурӕйы къабазыл дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ныртӕккӕ ног кӕнынц кинотеатр «Комсомолец». Уый суыдзӕн Мариинаг театры ӕртыккаг филиал Цӕгат Ирыстоны. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахуырадӕй уӕлдай культурӕйы рӕзтӕн дӕр стыр ахадындзинад ис. В перспективе один объект, который тоже станет таким знаковым культурным центром. Вот. И когда мы его сделаем, а я думаю, начнем мы его со следующего года, да, уже приступим, то, в принципе, у нас будет, ну, не то что культурная столица, но по количеству объектов федерального значения и федерального уровня, ну, аналогов не будет. Пресс-конференцийы ма ӕрлӕууыдысты фатер ӕлхӕнгӕ сайды чи бацыд, уыдоны фарстатыл дӕр. Цӕгат Ирыстоны ис фондз ӕнӕххӕст арӕзтады. Уыдонӕй ӕртӕ сцӕттӕ уыдзысты ацы аз, иннӕтыл дӕр куыст цӕуы. Сергей Меняйло ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Беслӕны теракты хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны реабилитацийы программӕ адӕргъвӕтин кодтой ӕхсӕз азмӕ. Ивгъуыд аз уыцы нысанӕн радих кодтой 30 милуан, ацы аз та фӕндзай милуан сомӕй фылдӕр. В этом году у нас 20 лет трагедии в Беслане. Первый этап вот этого центра профилактики терроризма, Беслан, школа номер один, в этом году к 20-летию, то есть к сентябрю месяцу, мы первый этап сделаем. То есть мы все, что возможно восстановить, восстановили, территорию привели в порядок. Вот, пантеон сам останется так, как есть. Вот там, где было разрушено здание школы, мы его восстановили. Вот там, где значит, необходима была реставрация, но все в том виде, в котором было на самом деле. Пресс-конференцийы ахсджиаг темӕтӕй ма иу сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ бинонтӕн ӕххуыс. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон ис раззагдӕр регионты хсӕн паддзахадон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты филиал кӕм байгом. Абон Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ изӕры аст сахатыл фӕуыдзӕн, адӕймаг цы ран уа, уым схъӕлӕс кӕныны фӕдыл курдиӕттӕ исыны ӕмгъуыд. Курдиат бадӕттӕн ис бирӕвӕрсыг центрты, стӕй паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты дӕр. Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕм цӕттӕ кӕныны тыххӕй Дзанайты Барисӕн радзырдта республикӕйы ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Бюллетенты иумӕйаг тираж у 516 мины. Нымайӕн 66 комплексы куыст бафӕлвӕрдтой. Ӕвзарӕн участоктӕ байгом кӕндзысты фынддӕсӕм мартъийы райсомы аст сахатыл. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас кодтой уӕлӕмхасӕн ахуырады тыххӕй дӕр. Дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз сараздзысты 20 000 ног бынаты. Уымӕй уӕлдай ма байгом кӕндзысты 13 ног рӕзты тӕлмы. Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ алы районы дӕр фӕзындзысты патриотон хъомылады центртӕ. Пушкины номыл картӕйы руаджы та афӕдзы райдианӕй нырмӕ республикӕйы культурӕйы уагдӕттӕ бакуыстой 21 милуан сомы. Ирон театр у ӕппӕты уарзондӕр скъоладзаутӕ ӕмӕ студентты хсӕн. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас цыд социалон вазыгджын объекттӕм базилынӕн контракттӕ бафыссыныл. Все поручения главы республики, правительства республики должны исполняться оперативно. У нас очень много вопросов решается на территории республики, но очень много вопросов требует еще дополнительного решения. Также необходимо законтрактовать уже все наши объекты, приступить к работам. Ну и, соответственно, я обращаю внимание на заявочную документацию. Это 2025-2026 годы. Ну и также необходимо работать нам на проектно-сметной документации на последующие годы. Мӕздӕджы районы Луковская станицӕйы фӕвӕййы ӕхсыры заводы арӕзтад. Уый ӕвдисӕн у Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр инвестицион проекты ӕнтыстджын рӕзтӕн. Ӕрыгон амалхъом адӕймӕгтӕн радих кодтой зӕххы хай, уыимӕ ма сын республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад бакодта ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Завод скусынвӕнд кӕнынц майы. Уадздзысты дзы ӕхсыры продукцийы алы хуызтӕ. Ӕхсыры сӕртӕ, мисын, къӕдор, йогурттӕ, ирон цыхт ӕмӕ ӕхсыр. Проектмӕ гӕсгӕ куыстуаты хъомыс суткӕмӕ уыдзӕн фӕндзай тоннӕйы. Уымӕй уӕлдай ма ног заводы руаджы ӕппынкъаддӕр фӕзындзӕн 30 куысты бынаты. Спорты рӕзтӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ. Ирыхъӕуы скъолайы ахуырдзаутӕ рагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сӕххӕст. Сӕ ахуыргӕнӕндоны фӕзынд спортивон зал. Раздӕр-иу физкультурӕйы урочытӕ цыдысты сӕ актон залы. Ныр сывӕллӕттӕн ис сӕрмагонд бынат спортӕй архайынӕн. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Абон ацы ӕвзонг кӕстӕртӕ хӕдзармӕ ӕппындӕр нӕ тагъд кӕнынц, ахӕм хорз уавӕрты фыццаг хатт тезгъо кӕнынц. Ирыхъӕуы скъолайы ис 230 сывӕллоны. Раздӕр сӕм-иу физкультурӕ уыд актон залы. Ахуыргӕнӕндон 20 азы размӕ эксплуатацийы радтой ӕнӕспортивон залӕй. Ныртӕккӕ корпусы фӕсивӕдӕн ис ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ӕмӕ спортивон гӕрзтӕ. Абон нӕм стыр хорздзинад и, нӕ спортзал байгом и. Ӕмӕ амӕй фӕстӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ уыдзысты хорз спортзалы, ног оборудованиимӕ. Стыр бузныг, чи нын баххуыс кодта, уыдонӕн. Спортивон зал сарӕзтой хъӕуты фӕзуӕтты комплексон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Схардз кодтой 62 милуан сомӕй фылдӕр. Ацы аз ма программӕйы руаджы сараздзысты ӕхсӕз объекты. Дыууӕ дзы райдыдтой ивгъуыд аз. Уый Суададжы дондзӕуӕн хызӕгты рацарӕзт ӕмӕ Рахизфарсы районы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтад. Селение Эльхотово, Кировский район, строительство Центра культурного развития. В селении Нарт Ардонского района будет осуществлен капитальный ремонт школы средней и капитальный ремонт детского сада. Помимо этого, в селении Нарт начнется реконструкция водопроводных сетей. И в селении Дурдур Дигорского района начинается реконструкция средней общеобразовательной школы, начинается строительство детского сада. И в 2025 году начнется строительство спортивного зала. Ног залы фыццаг урок ацӕудзӕн райсом. Скъолайы разамынды ӕмгуыст кӕнын фӕнды Горӕтгӕрон районы спортивон скъолаимӕ, цӕмӕй хъӕуы фылдӕр сывӕллӕттӕ сӕхи спорты хуызты фӕлварой. Уазиты Залина, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Курдиатджын фӕсивӕды ссарын ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууын, тӕхӕг аппаратты хуызӕгтӕ аразын, картинг, хъӕдӕрмӕгӕй нывӕфтыдтӕ кӕнын, IT-технологитӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты сывӕллӕтты райрӕзтыл архайынц Беслӕны центры. Нырыккон фӕзтӕ 1000 сабийӕн. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм лабораторитӕ ифтонггонд сты тӕккӕ раззагдӕр кусӕнгӕрзтӕй. Ахуыртӕ амонынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Чысыл Георги ахӕм дзаума фыццаг хатт аразы. Архайы хъӕдӕрмӕгӕн формӕ раттыныл. Йӕ ахуыргӕнӕг Икъаты Валерий йӕм лӕмбынӕг кӕсы. Нӕлгоймаг сывӕллӕттӕн ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ амоны ныр дыууӕ азӕй фылдӕр. Кӕстӕртӕм фӕндаг ссарын бантыст уайтагъд. Ахуырты архайы хъазты хуыз аразын, фӕлӕ уал уый размӕ ӕнӕмӕнг теори. Сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнынц ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр, цы сты ас, хыгъдахастад ӕмӕ миасад. Ӕрмӕст уый фӕстӕ рахизынц практикӕмӕ. Это ложка в национальном стиле. И сейчас вот он выковыривает основу. Потом перейдем к лобзику. Лобзиком уберем лишнее, и потом уже пойдет ручная работа. А на финиш уже нарежем узоры, и все, и шлифовка. Уӕлӕмхасӕн ахуырады центр Альтаирмӕ сывӕллӕтты ласынц горӕтӕй дӕр. Ныййарджытӕ сты разы. Нырыккон лабораторитӕ, техникӕ, ифтонггӕрзтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ ӕхсызгонӕй пайда кӕнынц. Это 3D принтер, то есть изготавливает запчасти из пластика разного типа, то есть есть высокотемпературный пластик, который греются от 400 градусов, ну, в разных машине используют, много где используют. Лично я изготавливаю запчасти для картинга. Картодром та у ӕрыгон техникты уарзондӕр бынӕттӕй иу. Теоретикон хай ӕмӕ хӕдтулгӕ скъӕрыны фӕтк ӕмӕ цӕлхдурты сӕрты хизын. Уый фӕстӕ рацӕуынц линимӕ. Ис сын сӕхи командӕ дӕр Барс, зӕгъгӕ. Архайынц чемпионаттӕ ӕмӕ Уӕрӕсе кубокты. Ахуырдзаутӕй иу сси спорты дӕснымӕ кандидат дӕр. Хистӕр къорды архайынц профессионалтӕ. Ӕрмдӕсныйады та сӕйрагдӕр у националон хуыз бахъахъхъӕнын, цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ бийын, куклатӕ ӕмӕ нымӕтын дзауматӕ аразын, сызгъӕрин ӕндахӕй хуыйын. Ис ма дзы чысыл музей дӕр. Ӕвдыст дзы цӕуынц педагогтӕ ӕмӕ ӕрыгон курдиӕтты куыстытӕ. Ӕгайты Светланӕ ахуыр кӕны уӕлӕдарӕс ӕмӕ худтӕ хуыйын. Сабийӕ фӕстӕмӕ уарзта куклатӕй хъазын. Чысыл фӕстӕдӕр та йӕхицӕн снысан кодта, йӕ фидӕн ацы къабазимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Абоны занятийы сывӕллӕттимӕ, чызджытимӕ хуыйӕм гоп. Гоп у ирон сылгоймагӕн йӕ дарӕсы вазыгджын хӕйттӕй иу ӕмӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй зоной нӕ рагфыдӕлты истори, нӕ ӕгъдау сылгоймагӕн ӕнӕхудӕй, ӕнӕ кӕлмӕрзӕнӕй, бӕгъӕмсарӕй фыццаг ӕддӕмӕ цӕуын уыд стыр худинаг. Ма ахуыр кӕнын, цӕмӕй ма рох кӕной нӕ ӕгъдӕуттӕ, нӕ ирон ӕгъдау, фарн. Ацы бӕстыхаймӕ бахизгӕ та адӕймаг уайтагъд банкъары химион буаргъӕдты тӕф. Нымӕцон лабораторитӕ, микроскоптӕ ӕмӕ ӕндӕр нырыккон ифтонггӕрзтӕ. Ис ма дзы виртуалон дунейы кӕсӕнцӕстытӕ дӕр. Аграрон кълӕсты ног гӕнӕнтӕ, зондджын хъӕрмуӕттӕ. Ис дзы видеоцӕстдард, ам зайӕгойтӕ системӕйы руаджы ӕфсӕст цӕуынц донӕй, лӕвӕрд сӕм цӕуы рухс. Архайд цӕуы онлайн хуызы, уый сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцыд. СОГМА у нас заключен договор. По этому договору совсем недавно мы ездили, нас приглашали в зимнюю школу. Это было общение с педагогами, детям. В основном дети поехали мотивированные, которые будут поступать в СОГМА, в медицинские учреждения. Остались довольны. Дыууын сфӕлдыстадон здӕхтӕй фылдӕр хъӕдӕрмӕгӕй нывӕфтыдтӕ кӕнын, ӕлыгимӕ архайд, сызгъӕрин хъуымӕцтӕй хуыйын, физикон-химикон кълӕстӕ ӕмӕ картинг. Ӕртӕ здӕхты ӕрдзон наукон, уӕлӕмхасӕн ӕмӕ ӕрыгон техникты станцӕ. Ӕнгом сӕ кӕны сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырады центр Альтаир. Ам алы сабимӕ дӕр ссардзысты фӕндаг, раргом ын кӕндзысты йӕ курдиат. Калоты Дзерассӕ, Гайты Алена, Мелыккаты Алина, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы абон райдыдта Урсы къуыри. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕй фӕбӕрӕг кӕнынц стыр комдардӕй иу къуыри раздӕр. Ацы рӕстӕг адӕм фӕкӕнынц лауызтӕ ӕмӕ кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты фӕцӕуынц. Стӕй ма саразынц бӕрӕгбоны дзыллон мадзӕлттӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытимӕ. Бӕрӕгбон афӕндараст кӕны зымӕг ӕмӕ ӕгасцу фӕзӕгъы уалдзӕгӕн. Урсы къуырийы кӕрон традицимӕ гӕсгӕ фӕсудзынц быдыргъ, бӕрӕгбоны символ, стӕй ма йемӕ зӕронд ӕмӕ саст дзаумӕттӕ. Уый нысан кӕны уӕззау хъуыддӕгтӕй фервӕзын ӕмӕ сӕ нӕуӕг азмӕ мауал хӕссын. Бӕрӕгбон ахӕссы иу къуыри. Пысылмон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта ком дарыны мӕй Рамадан, Хуыцаумӕ кувын, хорздзинӕдтӕ кӕнын ӕмӕ уды сыгъдӕгдзинадмӕ тырныны рӕстӕг. Бӕрӕгбоны фӕдыл Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн арфӕ ракодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уырнӕг адӕмӕн ралӕууыд уды фидардзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинад ӕвдисыны рӕстӕг. Рамаданы традицитӕ амонынц нӕ фарсмӕ цы адӕм ис, уыдонимӕ зӕрдӕхӕлар уӕвын, ӕххуысцух чи у, уыдоны фарсмӕ балӕууын. Алы хӕдзары дӕр фарн ӕмӕ сабырдзинад уӕд, загъта регионы разамонӕг. 30 боны дӕргъы хурскастӕй хурныгуылдмӕ уырнӕг адӕм ком дардзысты. Архайдзысты хорз хъуыддӕгты. Рамадан фӕуыдзӕн фарӕстӕм апрелы Ураза Байрам бӕрӕгбонӕй. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ, дзӕбӕх уыд хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.